Di sudut kamar, Pip si tikus kecil dan teman-temannya sedang bermain riang. Pip memang penakut, tapi hatinya baik. Tiba-tiba, dari balik lemari tua yang gelap, terdengar suara geruk, hiks, hiks, yang menyeramkan. Teman-teman Pip langsung lari ketakutan. Tapi Pip, walau gemetar, memberanikan diri mendekat dengan senter kecilnya. Pip masuk dan terkejut, ternyata itu bukan monster, melainkan ulat bulu gemuk yang menangis karena kakinya tersangkut di kain. Pip segera membebaskannya. Pip senang sekali bisa membantu. Ingat ya, jangan biarkan takut mengalahkan empatimu. Kadang, yang seram itu hanya butuh bantuan.